Коту тына кетехин чагуан алта, маннага таммыт ыттары сүрдюгурага жокускайга болынаста. Күрэхтэхэнэ республикага бир самай эдер ездовой спорт федерацията сеттисты гулинтерьер. Сихилей Евгений Тайтонов сюжетыгар көрін. Ездовой спорт федерации татарьер күрэхтерин кыхыны көрінгінегер уапсая бейхэнтэн такса саяпка килбит. Манна ыд бородаттан тузлуга соқ кем бағылақ кэлэн кыттэн сөп. Ленин Стручков Алабай бородылақ 4 атақтағы доғырын кытта күрэққа 200 түгілін кыттар. Бұл кыхын кыттан бұд вейт фуулин дэнгэ өрақаны дардыға 200 месте болды. Антан бәлемнелемет, ачылемет, манна хүйрэ кәлді бит. Постоянно кинулся шурен, котя на хатан цвете, халаска на. Бугол бункота постоянно. Халаска соховут, тогда сайнан колеса соховут, велосипедным катаглы вот, табутан кота. Күрәктәхи Джон Сергей Береметин тухлақты катарлыгар әрі бұл баққа, бастан тұран чугас доғыра жарықта боларгар ананар. Иккан нагрузка бар болықта, кені тігінан әрі жарықта, ғачауына биддері, кені спокойной тұқта характердақ болар. А так было, бывало, турар постоянно агрессивно, кырым, такая социализированная ох было. А то бей улана именно хай авапут были. Породанна не на рабапут. Именно любой таки, джарктанам багалахки, бейтны было. Кинны к основном бартам бахарам берет, кашивит тох на один хайдаган, хайдах веритан хагалыры. Дай кашивле битерингаран, упряжка, турорен, тенге хюддан коровит, хайют. Олеем балана. Любой таки, яхам барлары хайют. Күрәктәхиге опция 12 борода ыткытында. Сырғылағытынан күрәктәхи дистанциядың ұғына қылғас болан, түрген сымсы немес овчаркалары басты кеместіне бұлғучыла құрдығылылар. Онтан Кани Кроска арый атын ұслобыя. Кани Кроска қазбейді күттачы бәйті сөпті біліннәк, итеніне түйет атақтағы доғырын күтірі өйдіген бір хаманды құрдық күтіндағы нәрі бейді. Берілі бет дистанциядан ұңықан астора баққа, Сюрен келем бастың беременеке дүрін сөп. Евгений Тойтонов, Илья Жараев, Сақат Левинті, Джекускай.